Marhay na banggi, pinag-aadalan kan gobyerno lokal asin kan Bureau of Fire Protection kung paano makakabuelo sa pagresponde sa kasulo sa syudad. Sigun kay Alcalde Leni Robredo, piras sa maot niyang maipautob ang pagbabawal sa pagparada kan mga behikulo sa saradit na tinampo asin pagbakal din penetrator trucks. May report si Joel Sulina. Ang pagkakaigwan ng additional na penetrator fire trucks na crucial o labi ka importante para magamit sa marikas na pagresponde asin makalaog sa mga pikiti o saradit na mga iskinita sa mga highly congested neighborhood kung igwaning mangyaring dakulang kasulo na nadidipisilan ang mga danakulang fire trucks na laugon o maakses ngaring mapahatan tulos ang kalayo asin day na maglakop pa sa iba pang pagtarahid ng mga residensya asin mga establishmento o mga edifisyo. Ini ang saro sa mga pinagmamuot ni Alcalde Leni Robredo o Rugnakang Bureau of Fire Protection Naga sa pamamayo ni City Fire Marshal Fire Chief Inspector Josephine Ginette Barandon nga rin maging marikas ang pagresponde sa mga narrow street o mga eskinita maging sa mga remote areas pag-igwa ng emerhensya o insidente ng kasulo asin maprotehiran ang buhay asin mga pagrurugaring. Tinabi pa kang alkalde na nakaulay man niya ang manufacturer ka mobile clinic na naidonar sa Ciudad Dignaga na kaya man na mag-produce ng saradit na fire trucks na posibleng i-explore man kang gobyerno lokal para sa nasambit na katuyuhan. Sa lado kang Bureau of Fire Protection Naga, may mga identified na mga lugar o mga areas na may problema sa access road o pikiti ang mga agihan na nadidipisilan ang mga darakulang fire engine trucks tuyong igwang responde sa kasulo. Sinagibo ka ini yung mobile clinic. Nag-istorya siya na may mga LGUs na nagpapagibo sa iyang saradit na fire truck. Baka i-explore ta din. Pigparaulayan mi yan with BFP last week. Pigpaapunta si BFP Digdi. Pigkaulay ta si Chief Inspector Ninda na i-identify si gabos na lugar na ito mga saradito ng agihan. Tapos baka maglaag kita duman. May actually nakahanap na kaming initial funding. Malaag kita ito baga mga water tank na pwedeng laganan ng hose na garo igwan ng design na pinahiling sako. Garo may trolley. Na igwan dakulang nalingawan ko lang kung perang gallons ito eh. Pero garo may dakulang tank na may trolley na kung saan ang kasulod digdi sa mga iskinita na dadara tulos duman. Nakadakol pa kitang lugar sa Naga na di accessible ang fire truck. Dangan ang seryosong pagsunod sa eksistidong ordinansa sa rainwater collection system para man makatipid asin diin na magkonsumo pa ng tubig hali sa MNWD para sa pambagunas, pambubo sa mga pananom, pang-washing urog na sa supply ng tubig kung igwaning kasulo na pinagmamando sa eksistidong City Ordinance Number 2021-032 o Rainwater Collection and Harvesting Ordinance. Sa seryosohon ta na dahil igwana pala ning luma na ordinance itong rain catchment na facilities. Pigsabihan ta na si treasurer na i-istriktuhan ta na ang i-istriktuhan ta na ang compliance kayan. Pero gusto kayong sabihon dapat City Hall buildings ang mainot. Tapos siguro si mga barangay buildings i-require na. Pwede yan pagkuanan pa rin tubig. Nakita baga mauralan kita. Pero pag nagkakasulo, pero kulang ang tubig. So dapat talaga nagiging ugali na igwang perming nakastock para pag mga lugar, mga incidents na araw kani, madali lang ang pagkuan ng tubig. Araw ka itong naubos na harong sa Palmera, sarong rason ka to. Number 1, si agihan, period. Ang panduwa, kulang ang tubig. Sigun pa sa alkalde, istriktuhan dapat ang pagmabawal sa parking ng mga behikulo sa mga saradit na mga tinampo sa lambang barangay kang syudad. Mapaapod ako ng meeting sa mga kapitan, magibo kami ng garo manual na pag 1 lane sana ang dalan, dapat na pwede ang parking. Pag 2 lanes, pwede mag-park pagkabanggi sana, pero one side lang. Kasi naging problema duman sa Palmera, nadipisilan si fire truck maglaon. Dahil nakaparark
nakapark sa tinampo. Kadakol na mga subdivision digdiyo na araw kayan. Na pagkakabanggi, parking lot ang tinampo. Pero marikain kumayong kasulo. Pero pag may kasulo, problema. So kaipuhan talaga magkaigwan ning manual of operations. Papaano si pag-manage. Tama-tama pati dahil disaster resilience month nun yan. Kaipuhan giribuhon nun yan. Poponduhan ta na itong mga tanks. Lingaw ako kung piragabos initially. Pero pag nakahanap pa kitang sobra, dadagdagan ta. Pero ang plano ta, sigabos na mga lugar na may kadipisilan ang fire truck maglaog igwa dapat. Para sa Nagangunyan, Joel. Nagangunyan. Ika ako, kita ang naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabay.